Nous étions maintenant en hiver, et la neige avait déployé sur le sol ses ailes blanches. Le ciel et la terre se confondaient dans les mêmes tonalités de brume. Un silence épais enveloppait toute chose, et même le soleil n'était plus qu'une ombre dorée. La nature dormait d'un long sommeil. Notre petit sapin vert tendre était complètement enseveli, et seule sa minuscule tête frêle affleurait. Il regardait autour de lui, et tout était blanc. Il s'ennuyait un peu, et souvent il avait envie de remuer ses branches, mais il ne pouvait pas, tant le manteau qui l'entourait était pesant. Puis, petit à petit, le ciel devint plus clair. Les hirondelles arrivaient et se perchaient au sommet de sa tête. Un matin, il se réveilla et, tout étonné, il se trouva très grand. En fait, il n'avait pas tellement grandi, mais la neige avait fondu et ses branches étaient libres. Le ciel était d'un bleu puissant, il faisait chaud et tout scintillait autour de lui. Les flocons de neige devenaient des gouttes d'eau et se regroupaient pour devenir des ruisseaux. Et la forêt retentissait de tous les bruits de son réveil. Les torrents grondaient et bouillonnaient, les animaux gambadaient, les oiseaux saluaient l'arrivée du printemps. Quelle fête! Après ce long silence! Petit Sapin n'en croyait pas ses yeux. Il avait mal au cou à force de regarder partout. Il était tellement passionné par tout ce qui se passait que c'est à peine s'il entendit une petite toux discrète. Il se pencha et ne comprit pas d'où venait ce bruit. Il restait seulement une plaque de neige brillante à sa droite. Il se pencha un peu plus bas et avec l'extrémité d'une de ses branches, il balaya doucement les derniers flocons et découvrit avec stupeur une fleur bleue toute chiffonnée. Elle n'était pas bien belle. Il releva la tête pour suivre le vol d'un papillon qui déployait ses ailes dans le soleil. Il avait tellement levé les yeux que son cou lui faisait mal, de plus en plus mal. Il se pencha donc en avant pour faire un peu de gymnastique, quand il aperçut la fleur bleue, qu'il ne reconnut pas tout d'abord. Elle avait déplié ses pétales, ouvert sa corolle. Elle lui dit « Bonjour, je m'appelle Jolie Gentiane et je suis la première fleur des montagnes. » Lorsqu'elle parlait, un parfum délicieux montait vers Petit Sapin. Il en fut tout enivré et surtout tout à fait honteux de n'avoir pas prêté plus d'intention à ce saphir posé sur son coussin de satin blanc. Il aurait voulu qu'elle parle indéfiniment, mais ne trouva rien à dire pour relancer la conversation. Elle lui demanda « Et toi, est-ce que tu es une fleur ?» Il lui répondit « Non, je suis un sapin. » Et il était navré de ne pas trouver de plus joli mot. Il ajouta « Quand je serai grand, je serai fort. » Il se trouva bien prétentieux. Jolie Gentiane émit un petit rire un peu méprisant. « Il te faudra beaucoup de temps pour devenir fort. Moi, je suis belle tout de suite. » Et vraiment, elle était belle. Il ne s'était jamais demandé si lui, il était beau. Il l'interrogea donc timidement. « Tu n'es pas mal, mais que sais-tu faire ?» Petit Sapin, très heureux de pouvoir montrer ses talents, se secoua de toutes ses forces. « Bravo, dit-elle, tu m'as complètement trempée et j'en ai pour des heures avant d'être sèche. » Il la regarda ébahi et se servit d'une de ses branches pour l'éventer doucement. Jolie Gentiane soupirait de contentement. « Allons, tu es quand même un gentil sapin et tu sens très bon. Finalement, j'aime bien ta force puisque tu sais être doux et gentil. » Attirés dans la forêt par le temps merveilleux qu'il faisait, deux petits enfants se promenaient. L'un d'eux, arrivant près de Petit Sapin, se pencha et eut un cri de joie en découvrant Jolie Gentiane. « Oh, comme elle est belle, regarde ses couleurs! Il faut que nous la reportions à la maison. Maman aime tant les gentianes. » En un tour de main, Jolie Gentiane se trouva enfermée dans le panier des enfants. Sans pouvoir rien faire, Petit Sapin assista au départ de sa nouvelle amie. Il ne restait plus d'elle qu'un parfum léger qui lentement s'évanouit dans le soir qui tombait.